Nos awor a acerca pa señor Giovanni Capriles di Ministerio di Oficina di Minister Paul Croes, cu tin un grupo di Venezolanonan cu kier haci algo bunita pa nos muchanan. E ta hopi bon door cu cuminsa door vooral cu den e situacion cu Aruba ta awor aki pa cu e Venezolanonan cu ta den tin biaha den luznan negativo. Mi ta kere cu esaki ta echt algo bunita pa mustra cu nos ta un famia, no? No ta importa e nacion cu bo ta bin di djele, mi ta kere ta bo actitud y bo caracter esey ta conta y mi ta kere ta mustra awe cu tin Venezolanonan tambe cu tin hopi bon iniciativa y nos ta aprecia esaki. Si. Nos a mira ora e necesidad di e muchanan, no solamente necesidad financiero of material, pero tambe den e caso aki di Casa Cuna ta muchanan, hobennan cu ta pasa den situacionnan hopi dificil na cas y e alegria cu ta wordo treci awe cu e musica, cu e ambiente, cu e regalo, pa e muchanan ta saca nan un rato for di e momento di depresion, e momento dificil cu nan ta den. Un biaha mas ta un gesto cu nos ta haci pa e muchanan, pa e diferente fundacionnan, den e caso aki hunto cu un asociacion, un fundacion cu ta consisti di Venezolano biba na Aruba. Algo hopi hopi bunita, algo di hopi di aprecia naturalmente. Nos a caba sali lagando e muchanan den un forma hopi contento atras y ta e forma un biaha mas cu bo ta haci esfuerzo pa henter bo comunidad. De verdad que nuestras expectativas se han cumplido, creemos que sí, que esto va a ser parte de nuestra tradición ahora en adelante la fundación, esperamos poderlo seguir haciendo todos los años, creo que es una buena iniciativa y es algo para darle en retorno a Aruba, que bastante nos está brindando a la sociedad venezolana que estamos haciendo vida hoy aquí en Aruba. Estamos muy agradecidos con la isla y con todos sus habitantes y queremos entonces retribuirles un poco eso que ellos nos están dando. Poderle traer un poquito de alegría a estos niños no tiene precio. Esto va a ser una tradición ahora de todos los venezolanos aquí en Aruba. Eso se los podemos asegurar.